Bu, kan nungging, Bu. Ih, jangan ada tiang pesu, Bu, kan nungging sakit dah. Ada, Déwa Ratu. Duh, kéné demen ati polih ngaturang ayah niki. Dija tiang ngaturang ayah niki, Pak? Ampunang ya tingalin dogén tiang jero mangku. Né mara jero mangku banyak larané. Takoné cek kumpuné cangkemné. Aduh. Aduh, kok nih. Jam ujan-ujan, payu masih titiang mriki, Bu. Uling jam kuda titiang ujan, uling jam 5 ujan di rumah. Payu ya kalau ngayah dini di Pemenang gitu kena. Benar Pemenang niki, Bu? Hah? Adi kéto bunyiné. Bih, ada nak ada kedis gitu noh. Cekik, cekik, cekik gitu bunyiné. Ada. Né malu kuo-kuo konén pesu nak kéné. Nak lebang konén pesu. Ada. Titiang nyangkra duka semeton titiang sareng sami sané wénten mriki nggih. Om Swastiastu semeton. Né di depan asalné sing ada masaut kowe. Nyén datang naik di banyak saja sing ngenah né gobané no. Coba nah, gobané bedik, Gus. Ada semeton titiang di depan niki déréng nyawis. Ah, napi asané pangastungkaran titiang kénten. Mangkin bawanin titiang malih. Om Swastiastu semeton. Oh, né mara ya to. Busan kurang alus, Bu, nggih? Oh, sajakan kurang alus. Nih, mangkin titiang napi wastané ngorta dumun sing semeton sareng sami nggih. Saget titiang wénten iwang, malih jebos titiang ngorta kénten. Titiang nak saking Buleleng niki, Bu, nggih. Pang ten iwang yén titiang salah tahu wénten semeton Buleleng niki nggih. Sing ada. Ih. Sajakan nih semeton Buleleng nih. Coba ngomong aja aké bisa sih. Oh, sih. Nih, berarti sing uli Buleleng cai. Aduh, nih. Aduh. Aduh. Apa Negara? Aké sing Negara, burain. Ah, Buleleng. Buleleng, Buleleng, oh. Ah, kupu tambahan. Kupu kurang sing ada. Masih ada. Ada. Om Swastiastu, Nak Lingsir. Ini, seneng nonton aja nih. Oh iya, nak pido-pido biasa kénten nggih. Apa cek nak kénten nih latu-latu pang sing ulung. Becik kenapa? Ampunang jalan kongkong kénten to. Ini jero mangku jén bubutan dogén. Nih tuh. Ada. Pang ten das lo titiang saut-saut kan kénten. Titiang ngubur dumun semeton sareng sami niki. Dija tukang tu nengil, Pak? Eh, coba hidupan cepet. Ah, adi cek mantap gitu di. Coba ulang. Ah, itu mari yo. Pasti dija jane santuna. alus. Titiang niki Désak Rai saking Dalem mriki malarapan sasolahan calonarang. Pang sing uyut ditu magenyek nah. Nyak sing. Seken to. Aduh, yén bebang kéto to. Sekan gong ada tuna-tuna nyak asalé to. Gedé bayuné, oh. Aduh. Tepuk tangan, aduh, mau semeton. Nih, tuh. Adi jeg ada kuluk, wék, wék, gitu nah. Aduh, pang ten cauh-cauh titiang makelo nggih, pragina makéh pisan niki to. Ada nama kruso jak abrese liuné. Aduh. Wénten titiang dados suang jero niki ring Puri Panuraja to. Ngiring minakadi titiang madué sesuunan. Saking duh sayuwakti sesuunan titiang. Ida mawit saking Cina. Sané mawasta Diah Kang Cing Wi. Duh. Angkat Ida uling madagang uling Cina, neked terus mriki. Dadi rabi. Ngiring minakadi rabin Ida Radén Jaya Pangus. Oh, oh, kéto perjalanan Ida nak Cina rauh mriki ke Bali, kéto. Kelih saja, saja, orangnya saja kita bilang ibané ditu. Nah, kéto koné ceritané kéto mai ké. Nah, suba jani lantas kéto sing kéto. Aduh, né jani tiang mriki. Ngiring minakadi rabin Ida Diah Kang Cing Wi to. Ada jelékné, ada luungné, agetné dadi rabi. Jelékné sing lah oko. To né jelékné dadi, apa adané marabian ke Bali gitu to. Jani suéning kasué, rabin Ida lian dija kadén. Jeg pragat ilang kija kadén orang, nunas ica kema mai jeg sing ada-ada rauh sampai mangkin. Oh, kemudian to bakat satuang titiang to, titiang dadi wang jero. Jani jeg gustin tiang ja, jani apa adané kauk tiang. Gusti Ayu. Durus, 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 medal Gusti Ayu, pang wénten ajak titiang matimbang wirasa driki. Durus, durus, medal. Oh, sing nyak masaut, Bu. Ada nang kéto tua-tua aja nak bajang anak lingsir cara jani nak onyang gaul. Durus, durus, medal Gusti Ayu. Madé Rai. Apa artinya jabatan, apa artinya jabatan? Yang bagi bagi itu orang mau nomor satu, ya, apa artinya jabatan, menyelai, nyelai, satu, menyelai, nyelai, kita. Para nyai sekawannya dalam sedang makayasa, saja ni Madé Rai, totonan beras kang bungut di mana ni tahu rasa, Rai. Aduh, ni mana saja Gusti beler ada ni. Bungut Rai, kagek beras, kan itu yang pesang tiang terus percaya kan, ya? Saja nyai ané ngisén, nyai to sawaé-waé nyén. Ané ngemang nyai ngemang sasaé-saé nyén. Bungat bungut, bungat bungut nyai. Alusan adikné nyai nadong orang bungut, dong orang bungut, Madé Rai. Oh, alusan titiang. Ah, nggih. Durus, durus, Mas, medal Gusti Ayu cantik. Madé Rai, sengkala, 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 tawani. Adi sengkala. Pokokné kasih nyak pesu, pokokné kasih nyak pesu. Adi sing nyak. Tawani Madé Rai nyonyon gelah ilang asibar. Yé, tawang nyén ané nyemak nyonyon gelah? Nyén? Yé, Pak Nopik, tawang. Yé, jujur apa nama Pak Nopik, tontonang? Tuh, Bang, ini nyemak malu, apa malu pesu? Yé, Madé Rai, da macam-macam, da macam-macam nyén kadén Pak Nopik, tontonang. Nyén Pak Nopik? Yé, panyanggra dini, panyai nawang, ané nyicélan raga jaja, ané nyicélan nyai kopi. Oh, kéto. Heeh. Oh, bener ya, orang kéné saja tiang. Énggal Dék Pesu. Yé, takon malu tukang kendang gelah, gelah nak ngelah tunangan. Sing bani tiang orang, to jadi tukang kendang takonin. Heeh, nawang nyén? Ané kereng, ané durin, apa né maluan? Yé, ané hitam manis to panyai nawang, I Jreng. Apa hitam manis orang, ah? Éling tuni nak bepecik-pecik ke idapné nawang. Betakon nak pecik idapné Gusti Ayu. Betakon Madé Rai, I Jreng, dija luungan pesuang, dija luungan pesuang. Dija kéné luungan. Oh, petén kayu kan, koné. Eh, kamu ya, Jreng, ya, lelaki playboy dirimu loh. Adi lelaki playboy, playboy, kéto naé. Oh, playboy. Oh, berarti bungut cang ya, lebihan jaja tawang nyi. Aduh, lebihan jaja nyangket poloné ditu. Énggal, Dék. Aja, Dék, lempeng. Lurus, Dal. Alang sing lenyang. Aduh, Pakai. Ya. Kénkén, kénkén. Boleh mengui tangan doang, ayo ngatur daya tawang nyi. Kénkén. Gumi ya petang ngasih, Pak. Eh, nah. Lu ngéngkén kaca bolong, mai ngatur daya, mai mengui, mai kaca bolong, ngatur mriki, Bu. Aduh, lala ati kéné. Yén tiang bodo ada. Oh, sing berlaku. Oh, sing berlaku. Sing berlaku. Basuat dia berwawancara. Ah, oke, oke. Basuat di nyelekan pisaga. Ah. Basuat di nyelekan timpal. Ah. Saja nyai itu tinggal bapak ada di bujur tawang nyi. Ah. Yén bapak totonan panyai nawang apa? Apa? Yén bapak itu kaco-kaco panyai nawang. Ah. Kaco-kaco. Sing ya kaco-kaco ada-ada. Yé, yén bapak itu kaco-kaco. Oh, yén kaco-kaco. Oh, bapak ragané mamato, bapak, bapak, bapak. Bapak matané. Oh. Apa né kuda matané? Yén cang tawang nyi. Kuda. Yén né kacamata ada-ada panyai nawang. Adi bisa? Yé, né kaco, né mata lengak. Ih, Déwa Ratu, buka malu. Mara kalangan tawang nyi. Saja, kéto contoh, lek ati, kan? Madé Rai. Ya. Yén kita ini ngelain gelas saya, jegég, jegég, gelas. Oh, aléng saya gini. Ah, ah. Kénkén, Dani. Ada, ada, ada. Kén? Oh, ini mara pesu né. Ah, nenenan. Ah. Yé, jangan salah. Kénkén. Tawang nyi mara pesu. Ah. Ada yang cang galon lewat, no. Aduh. Yén galon, yén motor, motor. Lagi bisa orang BMW. B. B. Pahenol. Pahenol. M. M. Montok. Montok. W. W. Wow, gedé nyonyoné. Sing tadi di perawatan gitu. Engkén. Ah, lanjut malu. Nah, lanjut. Apa jalannya? Aduh, Madé Rai. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Madé Rai. Aduh. Kéngkén, kéngkén. Nah, aku yang malu, malu. Kalian malu, malu. Panas, panas. Sih. Sakit basangé. Sih. Nah, sakit. Sih, sih. Kéngkén. Madé Rai. Iya. Kéngkén. Sing ada nasi kotak. Wah! Aduh! Né mara saja koné nang ngayah berarti nasi kotak. Bénjak, bénjak, mara nang sisa ngo. Oh, bénjak. Tahu aja. Kéngkén. Cang uluk-uluk ajak panitia. Kéngkén. Oné né cang jam 7 pang ba dini. Ah, begitu. Jam 8 pang ba mulai. Hah? Boya jam 8, cang pesu anggo tahu aja. Jam kuda né pesu? Oh, jam pragina. Nggih. Ya pas sama dagang di Pekan Mengwi tahu aja. Oh, ba pedagang di Pekan Mengwi. Oh, cang ada bunga mitir. Hah? Nih, sudah kan bunga nih. Yé, jangan salah. Nih, aduh. Kadénnya ya keginan jangan. Tuh kan. Apa dia? Yén semangat ada bunga mitir. Hah? Macam lain? Yén petang nang ngibur itu dané. Oh, nggak petang nang ngibur. Ah, oke, tuh masih ada ancang dua cang adan. Aduh. Yén, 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 lemahné yén ada. Yén ada lemah lah, ada petang lah. Bih, lemahné yén. Yén ada lemah cang, ini yén ada cang. Yén. Ayu lolok. Ayu lolok. Yén petang nih. Yén petang ada ini yén. Yén. Ayu lili. Ini orang tuh, ayo liuk neng lah ada. Ya pas tang tahu aja telepon itu pas sedang berdagang. Hah? Ya langsung nyemak cang HP ya. Hah? Om Swastiastu, niki Gék Lala nggih uling Mengwi gitu. Oh, Gék Lala koné uling Mengwi. Itu kéngkén jawabné. Tiang Gék Lala gitu. Ampura dumun Gék nggih. Gitu. Hah? Mangkin purnama tanggal 15 wénten galah ngaturan ayah ring Pura Dalem Rajapati. Oh, itu berarti. Pemenang. Oh. Jam 7 pang ampun wénten di pura. Aduh, oh begitu. Ini kan kok jam 7 jalan kéngkén. Nah, ini sebet kena jam. Aduh, gitu. Ada ngerenang sebet. Jangan ini masalah main lagi. Aduh, ini nak benar suka. Nak ada orang ayah mula masalah ada nih. Oh ya, nak ada orang ayah masalah. Nasi mau pada meleran antara kaban jak Badung itu ani. Oh gitu. Oh. Ah, adi gitu. Cara jumah sama masalah tuh tahu ani apa? Apa? Ratu Gedé Pampang Rando mana masalah? Wah, kok ada masalah? Oh. Yén di Mengwi nyén ada apa ada nih? Tuh, Bang. Masa éné jegég liku ah, Gék Lala. Orangnya Rando, oh Lala. Oh, Lala. Nih, Déwa Ratu. Sing jeg kéto adané artiné masalah tuh. Nak alus sama artiné tahu. Oh, alus. Wéh, langsung cang nyemak baju, nyemak katung langsung cang. Ah, Bang. Ya pas cang parkir ke dini tuh anjing. Apa gitu? Dia teko Pak Peceleng. Pecalang gitu nang. Kan mungutnya. Pecalang. Pecalang. Oh. Anggo baju poléng, taman poléng, ujang poléng, ati kesaput poléng, acara Jumatan sebab pecalang, adané lengah, Nyai. Apa adané? Ratu Gedé. Wéh. Jani nak bawa modern. Oh, modern. Nggih, udah, oh, ayo modern. Ati kéto Rani. Ah, yén pidan Ratu Gedé kan mau wastra poléng. Mau wastra poléng. Ah, jani kayang penyaga. lemah, mabaju poléng to. Oh, gitu. Pecalang. Oh, pecalang. Oh, iya, sangro cangkem Pak Peceleng. Eh, pecalang. Oh, Pak Pecalang. Béh, langsung jemaah katung, jemaah koper, jemaah. Oh, begitu. Tapi ada sebetnya. Kéngkén? Cang sing sangkol. Aduh, yén ngoné bodong né kéngkén, ana ya pecalang nyangkol. Lantas kéto tawani, langsung ajak telu. Hah? Tawani apa orang? Apa orang? Yé, pragina oleh mangui beteka, pragina oleh mangui beteka. Yé, sing bener keadaane. Nang mula kéto nak nyangkol semeton. Ampura dumun nggih, dija Pak Pecalang ada piret to. Eh, adi Pak Pecalang piret. Nah. Eh, memang kan polone dini, nah. Aduh, aduh. Né, Bapak Pecalang, né, tawani. Ah, né sepan mara cang parkir ditu langsung ya, Mas. Yé, pragina cang beteka, pragina cang beteka. Apa itu sih luang artinya penyangro semeton? Ampura ping banget, Tuan Madé Rai. Yén sing cang atur ngayah maja sesuunan ring Kahyangan Dalem dini. Tekan coba mulih umpung macam, Pak. Eh, adi kéto. Cang orang apa pragina? Mana mula kéto, yén penyangro, apa nakal ngigel, nakal ngatur ngayah, mula pragina adané. Oh, mula pragina? Nah. Yén cara jumah saya cang pragina, tambah sakit hati, tambah sepet tawani. Adi kéto. Yén cara jumah cang pragina tawani apa? Apa? Jaja ketan goreng, Rai. Ini baru saja nih. Wéh, mriki ja dumun. Yén jaja ketan goreng to, né kéto to jaja begina adané nawang. Oh, jaja begina. Oh. Eh, langsung cang ditu mapayas to, Ani. Ah? Ba tawang cang moni gék, no. Ai, nyén lagi, ah. Tu tukang kopi perantan busan tu. Pak nyén adané tu san tu. Gékné kéto. Pak sira pesené? Pak Nopi, ija yang I love you, Pak Nopi. Pak Nopi, sing ada arak, bensi, ah. Nyén, nyén, mana arak? Yé, Pak Nopi, tawani. Hah? Ba tawangé cang malu. Hah? Tepuknya arak dua, cang bawa dua botol. Ini Déwa Ratu, ini banyak gitu, Pak Nopi, nah. Agak cang sing sengkala, tawani. Eh, langsung Pak Nopi pakai dia, tawani, ngemang kopi. Hah? Ngemang jaja, ngemang nasi kotak. Hah? Ngemang rokok, ngemang arak. Wih, kenapa saja jamuané? Kalau malah suud sama payas, tawani. Ba ilang. Ijo apa nih ya? Jemak aja Pak Nopi. Adi demit kéto Pak Nopi kena aja baes gitu lah. Jangan salah, Madé Rai luar biasa. Dija kadang beli boya aja di Peken Mengwi, boya aja di Peken Kerambitan, boya aja di Peken Tabanan. Aduh, dija beli. Yé, dija kadang beli jaja panjang nawang. Dija? Di Jawa. Di Jawa, jo. Di Cianjur. Aduh, di Cianjur sih. Anjur, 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 kacang tawani. Tawani Madé Rai. Ya suud cang mapayas tawani. Hah? Ya nagih cang enceh. Ah, ya pas Pak Nopi ke samping, Pak Nopi, Pak Nopi anterin gék kencing ya, ya tenang aja. Deh, oleh ke bawah dini tawani, Bang Opat. Oh, kéto sampai deh. Kalau cang lewat tawani, mamunyi oleh deh. Adi kéto. Adi bisa kéto. Ngentut bas tengah kan. Aduh, cang lah. Ya langsung cang enceh tawani. Ah, langsung enceh. Luar biasa. Kéngkén? Gumi sakti, da ngawak-ngawak. Aduh. Sing bani, kéngkén to? Yé, cuma WC dini kan misi aksara, panjang nawang. Aksara apa? Aksara ma. Apa? Mangsit. Aduh, ini mana aja ada, ini kan WC ya jelas, mang, isi ya. Oh, katanya. Gumi nang sugih, ha? Wéh, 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 wéh. Kéngkén? Ini protes nah lo deh. Iya. Mau, mau, mau. Ini orang mau, ini orang mau, ini orang mau. Ini orang mau. Eh, ini polona dini, no? Ini polona dini apa, no? Majeng ring ida dané titiang sareng sami, sané kayun makocokan durusang. Sira kayun niki? Ah, niki bojogné. Aduh, enak, enak. Tawani mara cang kema busan. Oke. Tawani bapak-bapak ajak telu to apa ortanga? Apa ortanga? Sebet kena sama. Aduh, aduh, biar sebet. Tawani apa ortanga? Apa ortanga? Eh, bencong dan kayu udah petal kan. Aduh, saja yén sing bencong dan kayu sing ada nak gedé dini. Cang orang bencong. Oh, man, mak mula bencong kan? Cang sing bencong. Apa? Begal. Apa itu begal? Bencong gagal. Aduh. Nah, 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 jero. Ayo, ayo. Kau gedé, jero gedé. Jero dasaran. Tawani mara majalan jero dasaran to. Kéngkén? Wéh, to artiné tawang. Kéngkén? Oh, nak masuluh berarti pangkalan. Hah? Masuluh pangkalan. Oh, ya suwun cang encah Madé Rai. Ya tongos kénkén bapak itu tepatnya sandang tungsap ya. Pak sira? Nopi. Ah, Pak Nopi. Tuh, ditu Pak Nopi, Pak Nopi kénkén jadi carané pamedek beramé. Au. Tuh, dija cang ajak. Dija ajak. Dija ajak. Ada kurenané Pak Nopi niki nggih. Kén kurenané Pak Nopi. Ampura Pak Nopi, Bu Nopi nggih. Bas kéto belarné kurenan Bu. Aduh. Wéh, sing tadi kéto. Sekan Madé Rai boyané cang kema kajuruan cang ajak kawanyi. Dija ajak. Kebat-bat cang ajak. Ujang ajak kebat. Sangkala barang itu cang langsung jemplek ke Madé Rai. Adi banyak kéto Pak Nopi. Tahu aja kujang cang. Kujang. Aduh, Madé Rai. Aduh. Ini Déwa Ratu. Sing saja Pak Nopi amas kéto. Aduh, wéh, Gusti Ayu. Yén sekadi di jumah titiangé ring Bléléng. Ayo, yang di Bléléng. Ada sengaja yén celana kéto nak berani keset ke kéné. Oh, buka keset? No. Bes perawadan. Adi itu. Takonan malu celanan cang. Adi kalau takon. Sawangi celanan cang lah sejarah. Aduh, kano sejarah. Yé, kuda kadanya celanan cang idang berangkatan umah banyak nawang. Aduh. Kuda berangkatan umah. Dua, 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 dua. Aduh, semeton. Hébat celana dua berangkatan umah. Umah apa ya nih? Kuda, kuda. Umah. Dua idang berangkatan umah celanan cang. Ah, umah apa, Bro? Umah Tabuan sih. Wéh. Ben becik kawanyu apa? Apa? Umah lelaki. Eh, enak di boy. Contohnya ada sing berlaku, ada. Oh, sing berlaku. Oh. Madé Rai cakang alih brondong. Eh, iya. Kadija nang. Oh, mulih nah. Maya apa, ha? Ngapain dia, nang? Kawanyi, apa pertama? Apa? Tenang kan, mani booking nih, Bengkok. Iya, yang gitu sih, jadi mana nanti dah. Madé Rai. Aduh, Gusti Ayu. Kéné nah. Sampunang pasué gradag-grudug tuh sapunika. Benar. Nah, pamekas Gusti Ayu medal sakadi mangkin. Nika sané baosang Gusti Ayu. Madé Rai ngudiang saja bakat rambang. Bawa titiang rengo janing aing aing. Pinangge nawegang titiang Gusti Ayu. Patut sakadi baos Palungguh Ratu. Nangken sué titiang gradag-grudug ngiring Palungguh Ratu niki. Napi jagi pacang baos? Durus, durus, Gusti Ayu. Anara liang ane bawasang. Inggih, durus, durus, Gusti Ayu. Tingkah nira ngiring, iya, iya, beli, iya, iya. Sayuwakti patut pisan kadi baos Palungguh Cokor I Déwa. Wénten Ratu dados rabi, sayuwakti mriki ring puri, inggih sapunapi? Madé Rai. Ya. Sebet buka sebet gelah tawang Nyai. Ané mawenang sebet kayun Palungguh Ratu. Disubané gelah padué rabi, Madé Rai. Inggih. Uling Cina gelah mai ka Bali tawang Nyai madagang ané madan bismol. Sayuwakti pisan. Kudang warsa kudén gelah suba marabi. Inggih. Sing masih gelah madué oka, Rai. Nika makawinan sekar kayun Palungguh Ratu saja mangkin sapunika. Nika ampun Madé Rai to sané mawinan gelah sebet teka. Inggih, mangkin sapunapi kayun Ratu? Nika sané baosang ring semeton titiang. Jani rabin gelah nak malila cita kema tawang Nyai kesongan. Jani entut pajalan ya, Madé Rai. Sayuwakti pisan ba sué Ida lunga, sing karuan dija, sing karuan dini, sing karuan ditu. Mangkin tetep kayun Palungguh Ratu, yén sapunika titiang mantas silih durus. Nah, yén kéto jalan tatapan, Madé Rai. Iya.